Da ni yma heddiw yma yn Coleg y Bala, achos bod ni'n 50 mlynedd ers sefydlu y coleg. Yndi, anhygoel meddwl dydy bod Coleg y Bala, sef canolfan plant a ieuenctid Eglwys Presbyterau Cymru, wedi bod ar agor ers hanner can mlynedd. Ges i magu yma, ac oedd mam a dad yn rheoli'r coleg, a hyd yn oed ar ôl ni adael, ni dal yn dod yn ôl ar gyrsiau, ac yn dal i ddod o wan deg. A dwi wedi cael y fraint o cofod rhan o'r gwaith yma ers 10 mlynedd. Ond mae'n anhygoel meddwl dydy bod yr hen adeilad yma hanner can mlynedd yn ôl wedi bod yn wag ers 4 mlynedd, a bod Duw wedi rhoi'r weledigaeth arbennig yna i Dafydd Owen i droi o'n ganolfan plant a ieuenctid. O'n i weinidog yn y de yn Llansteffan ac yna yng Nghaergybi mewn gwaith a datblygu gwaith ieuenctid yn yr eglwysi lleol. Ac roeddwn ni yn gweld y cyfle pan ges i wahoddiad i fod yn gaplan ieuenctid, bod yn gyfle i ganolbwyntio fy ngweinidogaeth amser llawn ar hynny. Ac roedd Coleg y Bala yn digwydd bod yn wag ych chi heb ei ddefnyddio ers rhai blynyddoedd. Wedyn nes i ofyn awgrymu i'r pwyllgor addas y fysa fo'n beth da pe bydden ni yn addasu ac adnewyddu adeiladau yr hen goleg diwinyddol yn y Bala i fod yn ganolbwynt i'r gwasanaeth ieuenctid ac hefyd yn ganolfan breswyl i gynnal amrywiol gyrsiau yn ymwneud â phynciau o ddiddordeb iddyn nhw o safbwynt y ffydd Gristnogol. Dwi'n cofio yn iawn dod yma yn 7 oed gyda'r ysgol Sul a aros yma'n benwythnos oedd o'n gymaint o hwyl. Mor exciting cael dod i ffwrdd gyda'n ffrindiau a cael mwynhau gweithgareddau, aros i fyny'n hwyr y nos. Ond dwi dal i gofio mor glir y sesiynau cael dysgu mwy am cariad Crist a profi rhywbeth newydd am ei gariad a wrach am y tro cyntaf pryd o'n i yma. Mae cael dod yma ar gyrsiau plant, wedyn cyrsiau ieuenctid, wedyn sold out, a dod i wneud ffrindiau sydd hefyd yn caru Iesu Grist, wedi'n wthio fi ymlaen yn herddediad i hefo Duw. A dwi'n meddwl bod ei wastad yn ddiolchgar am hyn. Mae'r chwiorydd yn anfon neges at Iesu. Arglwydd, mae dy ffrind annwyl yn sels. Dwi'n helpu redeg clybiau yn Llansannan, yn Llanefydd ac yn Ysgol Pant Bystynnog. Dwi wedi bod yn dod yma ers hanner blwyddyn a mae'n andros o hwyl. Dwi'n hoffi cyfarfod plant a bod mae'n hwyl a da ni'n dysgu am Iesu. Dwi hefyd yn mynd efo'r plant pan maen nhw'n mynd unwaith dwywaith y flwyddyn i Coleg y Bala. Ac yn y coleg, da ni'n cael cyfle wir i ddod i nabod nhw mewn cyd-destun gwahanol, felly bod ddim yn glwb, ond bod yn fwy o yr anhrefn hwyl da ni'n cael yn Coleg y Bala. Ac mae hwnna wir yn hyfryd, achos chi'n gweld bod y plant yn neud mwy efo'i gilydd mewn cyd-destun lle, does yna ddim athro neu athrawon dros i ysgwyddau nhw. A da ni'n gallu wir dod i nabod nhw well fel arweinwyr a gweld be maen nhw wir fel a be di diddordebau nhw go iawn. A mae'n hyfryd gweld nhw yn eiddfedu ac yn dod i nabod Iesu Grist a dod yn fwy cyfarwydd efo straeon y Beibl a hanesion y Beibl wrth i ni fynd i coleg. Un o'r pethau dwi'n wir yn mwynhau am y gwaith yma ydy'r cyfle dwi'n gael i fynd allan i gapeli, i ysgolion Sul, i glybiau plant a ieuenctid. A gweld y gwaith ffantastig sy'n mynd ymlaen yna o wythnos o wythnos. Gweld yr frwdfrydedd, yr plant yna, a frwdfrydedd y rhai sy'n gweithio'n galed ac yn gwirfoddoli i wneud yr clybiau a'r ysgolion Sul na weithio. So ni'n mynd i clwb ieuenctid ym Mhwllheli, ac yna o'n i wrth y modd yn mynd, oedden ni'n cael chwarae games, bita toast, a hefyd oedden ni'n studio gair Duw, oedden ni wrth y bodda. Be dwi'n fwynhau am y clwb ydy'r cyfle da ni'n gael wrth gwrs rheini ohonon ni sy'n arwain ydy bod ni'n cael pleser yma a rannu'r newyddion da Efengyl Iesu Grist efo'r criw yma sy'n dod ato ni. Mae'n brofiad arbennig sôn, fel tas ni'n sôn am y tro cyntaf. Dwi'n ymwybodol iawn bod nifer o bobl ifanc sy'n dod ato ni yn ddiweddar. Does ddim cefndir capal nag eglwys yna, a mae'n iawn efo nifer ohonyn nhw dyddiau yma. Mae'n her yndi hefyd, ond mae'n bleser cyflwyno newyddion da yma. Dwi'n gweld i ymateb nhw, a mae o'n ymateb gadarnhaol yn aml iawn. A mae o'n godi cwestiynau, maen nhw'n holi, eisiau gwybod mwy. A dyna pam dwi'n meddwl bod sy'n bwysig bod nhw'n gweld bod yna beth eraill yn mynd ymlaen hefyd, nid yn unig yn
clwb ni yn lleol, felly ond bod yna digwyddiadau eraill lle gallwn yn mynd. Dyna lle mae Coleg y Bala yn bwysig a wedi bod yn bwysig i ni fel clwb yng Nghablod yn dod dros y blynyddoedd. A change bechod oedd y drindod gan mynd i Bala a gweld bobl ifanc tebyg iddyn nhw sy'n mynd i glybiau tebyg iddyn nhw a draws y gogledd yma. Mae cwrsiaengtid yn lle dda ddod efo ffrindiau jyst cael lot o hwyl a banter. Hefyd, mae cwrsiaengtid yn lle da i gael perthynas gwell efo Iesu. Mae'n rili hwyl a mae'n dda cael teimlad o cymuned hefo pobl arall sy'n cysnogion. A jyst fel ffrindiau newydd, fel y gogs, a bob blwyddyn ni'n dod â mwy o pobl o'r de lan hefyd. A fel noson hwyl, a ni chi jyst bod a'i gilydd a fel canu a jyst cael hwyl. Yeah, basically. Mae'r gweithgaredda lleol a'r gweithgaredda yn Bala, maen nhw'n complement y gilydd felly. Mae cysylltiad yr hyn sydd yn digwydd yn y coleg a'r eglwysi lleol yn eithriadol o bwysig. Dyna y ffordd y gallwn ni hybu adferiad yr eglwys ar gyfer y dyfodol. Mae o'n gret cael croesawu plant o glybiau, o ysgolion Sul ar draws ein gwlad. Ac beth sy'n fraint mawr hefyd ydy cael croesawu'r eglwys gyfan yma. Dod yma i aros ac cymrhau amser fel teulu gyda'i gilydd. Well, the Bala weekend is really important in the Gower pastorate. We look forward to it for half the year, and recently it's been all age, a family group. And you come as well, Tim? Yeah, I've been family. most of the years that it's run, and I've also gone up with some youth from a club that we run in Llanelli. It's games and there's an aspect of ministry, so we do a gospel talk. And some of the young people have been more and more interested to know more about Christ. We always say, if you want to know more about Jesus, come and speak to us. And so people did, and we wanted then to run a Christianity Explored course, which went really well, but we wanted then to be able to take these young people somewhere that would be a greater blessing to them. And there's nowhere else in Wales, in our denomination at least, that we could take them, and certainly nowhere better than Coleg y Bala. We knew that they'd have fun, that they'd stay up late, and that they'd buy loads of junk from the tuck shop. But we knew also that they would see Christians worshipping for the first time, that they would have small groups and they'd be able to talk truthfully about what they understand and believe, and that there would be people that would encourage them to start a journey with God. A few then at Sold Out started a journey with God, and some are still committed to Christ and are growing in their faith. So that's really encouraging for us as youth leaders. Oedd 'na ddyn arbennig yn mynd i reidio asyn i fewn i Jerusalem ein diwrnod. Yn ogystal â'r ffaith bod y coleg yn mynd i ysgolion, mae yna ysgolion yn dod yma hefyd. A bob Pasg, mae yna, dwi'n meddwl, dros 600 o blant a athrawon o ballu yn dod yma. Maen nhw'n clywed hanes y Pasg. Mae'r cyswllt efo'r ysgolion yn rhan ffantastig o'r gwaith yma, ond beth sy'n gret ydy gwybod bod y gwaith o gefnogi ysgolion yn digwydd ar draws Cymru. Fel un o weithwyr adran plant a ieuenctid Eglwys Presbyteriaeth Cymru, mae dy fi'r fraint o hyrwyddo'r cynllun Agor y Llyfr. Cynllun arbennig sy'n hybu gwaith y capeli lleol i fi mewn i ysgolion cynradd i rannu hanesion beiblaidd mewn ffordd hwyl a gweledwr i'r plant. Mae'r plant yn dwlu gweld nhw'n dod, maen nhw'n cyflwyno hanes y Beibl a dod yn fyw i'r plant, a mae'r plant yn joio cael bod yn rhan o'r stori, naill ai yn rhan o gyflwyno stori neu felly'n rhan yn y dorf. Gwasanaeth plant ieuenctid, a gwasanaeth chi. Gwasanaeth sydd i gynorthwyo Eglwysi Presbyteriaeth Cymru. Da ni ar gael i'ch cynorthwyo chi yn eich gwaith plant, yng ngwaith eich pobl ifanc, sydd i ddechrau a chynnal clybiau, hefyd o ran ieuenctid hun, gwaith teulu. Da ni ar gael i'ch helpu chi o ran adnoddau yn y meysydd yma. Hefyd mae gennym ni ganolfan ardderchog yn y Bala. Cysylltwch efo ni. Da ni ar gael a fyddwn ni draw i gael sgwrs efo chi. Ond yn ola ac yn bwysica,
Ga eich annog chi i weddio dros y gwaith. Eich gwaith chi yn eich eglwysi lleol ar lawr gwlad ac hefyd yn gwaith ni yn fwy cenedlaethol wrth i ni geisio eich helpu chi.